Vau thani khat Melbourne en pui buta kania Australia Mizo News Channel clear to te chibai ule Burmaram buaina chungchanga chanchin thar kan lor khomte ilongai thla ang Sum donna lama Aung San Suu Kyi advisor Sean Turnell nupui Havu chuan min ong hlaina nupui hnena lekha thonin apasal tan za ngai na adil Australia sipai ho tulu David Johnson po in Myanmar Vice Senior General So Win Chu phone be in democracy tungding le thoi turin le Sean Turnell le politic wanga mitang te chhuat turin angen Australia Roma temporary visa ne na cheng mek te chu asylum piturin khotlang hroi tu te chuan sarkar an ngen an hole chuan man an ni don wangin lohum him turin sarkar an awani Myanmar ram buaina chuan zualam apan zela sipai le police te chuan poisei lo mi pui kong zo chu hnot darin an kap mi sangtel manin an sui sajui zelani lung intang chuak then khat chu poisa pe in an ngonga damdoi chiwa mi pui ti boy turin an tira heng miswal an roite hian chena in hal le tura mi hrai ba ka mi pui lamtang anga in siama sipai lo do tura tirni in sipai tranzonga kongzo tu lema te changtura chhor anni February ni somni pariat kha Myanmar ram buai apun lun berni ti thei khopin mi puyan pung khoma mun sangsanga sipai le police kutwarin mi somni pali lai an thi chuti lai ni pido USDP head office lama ve thung chuan party dang somni pali tenen February ni somni pasari khan thu chwa siamin ram thunei na civil kut ata sipain alak hi kan thlop tlat ani anti ve thung Mandalay khopuya mi puin police an man 62nd Street le 107A Kongbula police panga silai tamtak phur chu mi puin manin an dopa arang theyang berin sipain an ron chu let le ani February ni somni parukhan Union Election Commission thar le party sang te chu inmu khomna nein EUC chairman thar u so thein chuan sangni somni election result chu thria ani a athito ti apuang asoizelna chairman thar chuan thunei na thuang pui pathum te chu National Administrative Council in avwan to a parliament masale in thlan result te chu athito ti chiang takin kasoye atibok hei inmu khomna hian party te naw deuh te telin party somnga pathum palai te antel atel velo party chu shrem an phu viau thu chairman chuan asoitel bok February ni somni pasari khan mongia khopuya Myanmar sipai thunei na laglui du lona CDM a Dr. Miet Thuzar khin chu police le sipai nan kapa athi mipui kong zo chu police le sipai ten an manuala chu chan tumin mipui nan hwal ve bok meichhe an man te chu an ron chwa ve mai boka chutia an boi chho zelai chuan Dr. Miet Thuzar khin hian anunna achan ta ani boina hi asosang chhozela mi hnuai sen intel khom chuan civil mi pakhat in thale chuan police hungte nunna pahnih zel kan la ang anti ve thung sipai le police singtel pung khom chhozel chu boina thlenna thleng theilo turin konga thing tuluang le arem apiang da nokin mi pui anlo inkul ve ani Asian Ramatel Malaysia chuan sipai sarkar thar chu tlonlung oitumin Myanmar rama twal chung boina asosan librarian refugee te athun ho human rights group sang te chuan andem tle a hetianga February ni somni pathuma Malaysia sarkarin Myanmar rammi sangkhat le somret paruk anthon hote hi Myanmar Navy longlian pathum chuan hrai ho turin anron lamani UN human rights ho tu te amnesty le asylum access te chuan poi anti pui le ti thuchwa an siam hialani Malaysia Immigration Department in Myanmar mi athon hozinga no pangkum thum mi te po telin kumthling lo anom nual wangin Convention of the Rights of Child hnuaia anin tiam kamna le International Principle of Non-Refoulement apalzut bok ani Myanmar khopi Kuala Lumpur High Court chuan thon ho tur chungchang bil ati khotlai lui chung po in Malaysia sarkarin athon ho lui ta thawani
chung an hruai ho te zinga chuan hritlang khusik awanga dam lo mi somnga pakwa lai an tela ranger thon ho ve tur te chu muslim pol te dil angin thon ho an ve ta lo hlo thung ni pi do lewaya mupui an mana chip alo imphum UN lamin general min onglai na le sipai lal ho chen na in le omna thli thlai tura UN sipain abika en thlatu atana azir tir mupui ani rin ani yangun khopui chunga le dan venga mipuin sipai le an chungte an chelo le doina hun an manga hei hi ramhwai lau tak sipai le an chungte tan thil poimo ani arin om hle UN palai chomotun New York om mek chu sipai sarkar chuan ramphat san tu tin aban thu apuanga Dr. Sasa ero chuan kan ambassador ropui tak alani zel engram main an pompui lo sipai sarkar hi UN chuan apom lova ramdanga po an jinwak thei lova palai an tir ve thei lo bok tuna UN hian palai atan alapom reng ani atibok voin khan tahan lam kalemewa po kongzo tu tele police inkara buaina achhuaka tear gas pani man ni in pakhat apuak lo hlo police ten an man driver pani te chu mipuin hualin chu andila chua zalen le ngalani JCB an man te po peklet le an ni tur thu an puang tunlaya chanchin nga tak Dr. Sasa chanchin tlang pui lekha thon po athlen ve phak lo na thingtlang khore thei ve tak lai len pi tlangwal Dr. Sasa chanchin tlang pui lo ngai thlang u apian le murna chuan an choka a jing rosur line apiang ti bak chu ziak le chinchia a omlo Mara Evangelical Church rongbol tu evangelist pu AB chuan afapa kum khadawei khatbak in bol ngai lo lubuk shiknga tak chu Dr. Alan Donti asoilai chuan oi har hle angle an khua thlona tum hun saktir thei kopa kutmui nitla seng lo lal chung ko aloya Prince Charles mu mangshil thei kopa kom ngei le ngai san lo Dr. Sasa hi a aya pathian du sakna dong zo fate jinga an omangem chu mai alani lo Myanmar mipui thlan sarkar chuan UN special envoy atan athlang tatlat mai an khua atanga yanguna lekha azirzom don phei chuan ke in kar ni te meu akala anei sun chenomte arpek khom chu kotin kol tong thiam hau lovin akal ve top mai ani metric pasa ramboy wanga sikul chol line an khwa hota a mipuingen angin zirtir tu na athokta ani athianu pakhat raipur le sikul no pangte achan hodeu dewa an thinwal amu chuan aril ru a khoi hle a medical lamzir turin in buat saita India ram shilonga lekha azir don phei chuan aruk mang emutin an lo mana lokapa an khung nge Aung San Suu Kyi lo mandon sumpaya tanga din prospect Burma ti sponsoring India lekha zira Armenia lama zirzom tura thlan ani le zel Armenia rama medicine lam azirzom le a chuta chuan prospect Burma chuan UK a patron omtenen in melchet tirna ani puita a Britain lal chung kwa nen an lo in tongta ani kamel le doctor ni na hian engma chuan tur ka nei lo an mi ngai san chan chu kami le sa te chunga karil ruput mang hi ani ti Dr. Sasa hian a soi Armenia omlai hian kar leina nu pakhat ne na tringin dollar zanga tanpuina adonga a leichak viawang le ma se ina thlenga a lekha don chuan aril ru ati dang lamta an khwa tuya kanga harsanna an tok ti a hriat chuan an khomi puimamo ti saknan a thon fai vek ta zo kani Dr. Sasa hi Health and Hope vantlang hriselna lam training petrin tu pol din tu ani a khovel ram sang tangwalin an pui thin Prince Charles po in chairman ni adil hial nikum rampum in thandon khan chin state a NLD rin chanber ani a atlo thling hle nge Myanmar sarkar hruai tu te chu man an ni a rampui buaina apun lun chhozela chuta Dr. Sasa chu NLD sarkar chuan special envoy to United Nations atana thlangta ani tuna chuan Dr. Sasa chu Myanmar tan palai poimo takle beisei anita Retain an he theilo tlangwal Sasa chu pathian mal somna dongin a hlotling chhozela lekha zirpui siahanula feltak nupuya nein tuna
fanau multluan soin chung kwa in hlim takin an khusamek ani Australia Mizo News NPA buta